tubaye ikaze bakunzi ba ICK News nkuko bisanzwe ikiganiro nibimeze bite aho tugenda duhura n'abantu batandukanye tukababaza uko biriwe ndetse tukababaza n'ibibazo bikeya bakabasha kubisubiza uko babyumva mu buryo bwo kwiyungura ubumenyi. Ye tujye kubana netwa Rozinijya neza. Bimeze bite? Ndashima Imana. Umunsi wawe wagenze gute? Umunsi wanjye wagenze neza kubera ko nabonye akazi. Wabonye akazi? Biza kuri mu mashimwe. Ndashima Imana. Byiza. Umunsi wawe wagenze gute? Wagenze neza cyane. Bimeze bite? Bimeze fresh man. Umunsi wawe wagenze gute? Bimeze bon. Bimeze bite? Sawa. Umunsi wawe wagenze gute? Umunsi wanjye ndabona nta kibazo, akavura kaguye, ibintu ni amahoro. Iri ni amahoro. W'intebe. Gatabazi. Y'imibuga. Gatabazi. Ntabwo ndizi. Ntabwo uzi ko yitwa. Ntabwo ndizi. Minisitiri w'intebe yitwa gute? Minisitiri w'intebe yitwa Dr. Ngirente Edouard. Minisitiri w'intebe amwita Dr. Edouard Ngirente. Wasake. Ni ukuvuga ngo ni wasake. Ni wasake. Ari REG ya wasake. Iki gitanga amazi? Ni wasake. Itanga amazi ni wasake. Isi wumva ari nk'iki wiyumvisha? Numva ari nka kampani y'itangazamakuru. Wumva ari RBC. Wumva ari nk'iki wowe? RBC. RBC. Numva ari ahantu bakorera nk'akazi hakomeye. Hakomeye. RBC ni ikigo gishinzwe ubuzima mu gihugu. RBC ndumva ari ikigo cy'igihugu gishinzwe ubuzima. Ni kopine. Uyumva gute? Numva ari nk'ikigo cy'imari kibika amafaranga. Wumva ari nk'ikigo cy'imari kibika amafaranga. Numva ari nk'umuntu ufite amafaranga nyine. Wumva ari nk'umuntu ufite amafaranga. Kopine. Wumva ari nk'iki? Ni ikigo gishinzwe ubukungu n'imari. Ni kopine ndumva ngewe ari nk'ikigo nka minisiteri ishinzwe ubukungu bw'igihugu. Tugiye kubaha ibisubizo by'ibibazo twabazaga. Ikibazo cya mbere cyabazaga Minisitiri w'intebe yitwa nde? Ni Dr. Edouard Ngirente. Ikibazo cya kabiri cyabazaga ari REG na wasake n'iki gitanga amazi? Ni wasake. Ikibazo cya gatatu cyabazaga RBC ni iki? Akaba ari ikigo cy'igihugu gishinzwe ubuzima. Ikibazo cya nyuma cyabazaga Minicofine ni iki? Akaba ari Minisiteri y'Imari n'Igenamigambi. Mwakoze kubana natwe, ikiganiro cyacu nakagaruka, amahoro y'Imana abane namwe.